Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab kuv cov phooj ywg hmov thiab tshua. Kuv hais rau nej sawv daws, peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, txhua leej txhua tus, nej los nrog kuv mloog, los nrog kuv xwv xam txheej lus kuv yuav hais no. Txheej lus kuv yuav hais no yog kuv yuav hais mus rau kuv ib tsoom Hmoob cov phooj ywg hmov thiab tshua uas pheej xav txog tus npau suav los yog pheej xav txog txoj kev zoo. Mas yog li no, kuv yuav xa cov lus no tuaj rau nej, es thov ib tsoom neeg nrog kuv xav na. Kuv yog ib tug Hmoob, kuv yeej paub hais tias nej siv Hmoob lub npe mus ua hauj lwm, yog nej ua tau zoo ces peb sawv daws yuav nrog nej zoo, yog nej ua tau phem, peb sawv daws yuav tau nrog nej ris. Kuv thiaj hais cov lus no tuaj rau nej na. Mas thov cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob tom vaj tom tsev, cov phooj cov ywg, nej nrog kuv xwv xam txheej lus kuv hais no tuaj mus na. Yog hais tias tsis zoo los, kuv hais tsis yog los, nej yeej meem teb tuaj rau kuv paub, tsis ua li cas es kuv thiaj li zoo siab hais tias kuv hais tsis yog. Ho yog lawm los nej nrog kuv xav na mog. Mas yog li no kuv hais rau cov neeg uas pheej muab Hmoob lub npe coj mus siv na, rau qhov kuv yog Hmoob. Ces yog li no mas kuv yuav hais ncaj qha rau cov ntawd xwb, es kuv tsis hais rau lwm cov. Yog leej twg xav siv Hmoob lub npe, Hmoob tsis yog ib tug xwb, Hmoob yog coob coob tus. Koj kawm txoj hauj lwm uas koj xav siv Hmoob lub npe ntawd kom koj paub meej meej, koj paub tseeb tseeb, koj mam mus muab Hmoob lub npe coj mus siv na mog, es ua kom tau rau Hmoob li ua na mog, thiaj yog qhov zoo. Ho yog koj paub tsis meej, txoj hauj lwm koj yuav ua ntawd koj paub tsis tau tseeb, koj lub siab ntshaw xwb koj ua xwb mas tej zaum koj ua mus tsis txog koj lub hom phiaj ces ua mus tsis tau li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw ces puas tag ces koj los nyob nquas ces peb sawv daws puav leej nrog koj xiam tag nrho tab sis yam hais tias poob ntsej muag los peb yeej nrog koj poob thiab os. Hais li no na mog. Mas yog li no, kuv yuav tau hais delete coob coos tuaj rau nej, nej txhob tu siab. Xws li cov uas neeg mus muab Hmoob lub npe siv hais tias ua rau Hmoob, xws li Hmoob teb chaws, cov Hmoob ua teb ua chaw, nej yuav maj siv lub npe ua tus dab tsi hais tias ua Hmoob teb chaws no. Nej lo lus no yog ib lo lus ab tab lais tshaj plaws li. Nej hais li no ces peb cov Hmoob uas nyob hauv teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, luag twb cuab xab tim meem, luag twb xav yus kev tag lawm, ces ab tab lais rau cov neeg ntawd. Yus nyob teb chaws Amelikas lawm, nej txawm yuav ua teb chaws los nej txhob hais lo lus ntawd, lo lus ntawd tsis zoo siv na. Lo lus hais tias Hmoob state no mas nyob Amelikas teb mas tsis yog Hmoob state li na. Hmoob twb tsis muaj ib qho av ua Hmoob state li, nej hais dab tsi lo lus ntawd? Lo lus ntawd tsis yog lawm. Nej hais li ntawd ces peb cov neeg mus tim ub ces mus xyuas neej xyuas tsav xyuas kwv xyuas tij xyuas phooj xyuas ywg los luag yeej xoom xaim hais tias yuav nyob tsam los mus nyiag siab ntxhi rau tej neeg, ces yog nyob tsam los mus ntxeev teb chaws. Ces luag cov teb chaws ntawd twb tsis zoo siab lawm, es nej tsis to taub los ua li cas? Cov kwv tij, qhov no yog ib qho ab tab lais. Nej yog yuav ua teb chaws, hnub twg nej mus hais lus, hais rau Hmoob Nyab Laj los Hmoob Nyab Laj lub kua muag los, hais rau Hmoob Nplog los Hmoob Nplog lub kua muag nrog, hais rau Hmoob Suav, hais rau Hmoob Amelikas, Fab Kis, Australia, Canada, leej twg hnov los lub kua muag nrog tau, mas thiaj yog nej mus ua teb chaws mas nej siv cov lus zoo li no mas thiaj muaj kev koom tes, kev zoo siab nej thiaj ua tau na. Es nim no nej no, kuv xyuas hauv YouTube, kuv mloog nej hais lus hauv, Ib tug ntshai nyob tsam ib tug tau ua tus loj, ib tug ntshai nyob tsam ib tug tau qhov nyiaj ntau. Nej tab sis txeeb tab sis lauj sis thau sis rhuav xwb xwb li. Kuv hais rau nej na, 1983, teb chaws Amelikas cov Hmoob sawv ua kas muas los mus hais li no na, ces Paj Kaub pib ua, hais txog Paj Kaub zaj, ua los mus tawg tag, los mus tuag tag, los mus rau Li Lwm, Npis Muas lawv ua ua puas tsuaj tag, peb los ua, sawv daws ua yeeb ncuab tag. Tim li cas tus kas moos no yuav mus kub npaum li no? Ua los rau tam sim no tom qab no kiag, Phim Dawm Lauj thiab Xeeb lawv cov ua mus rau Hwm Txhiaj Hawj lawv cov nyob Minnesota ua ua ib pab, ua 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 tawg tag, txhua txhia pab tawg tas huv, los txog Xeeb thiab yawg txiv yawg Ntxhw thiab Nom Loob thiab ua Yaj Nej los tseem rov sib lauj sib thau rov ua dua thiab. Es yog vim li cas tus kas moos zoo li no es tsis tuav neeg li no, es nej yuav xav ua ua tus dab tsi? Tus kas moos tuav tsis tau neeg li no, pab tsis tau yus lawm cov kwv tij. Tus kas moos cob fab no, niam ntawv tus ntawv no, kuv muab xyuas meej lawm, Paj Kaub yeej tsis kheev kawm li ntag. Paj Kaub yeej hais rau kuv lawm. Mas yog li no mas tus twg ua los tus tawg, tus ua los tus tawg li, tus twg tau kawm tus ntawv no ces tus twg yuav ua huab tais xwb. Ces tus twg kawm tus ntawv no ces ua tus kas moos no ces zais siab heev heev li ntag, tsis qhia siab li. Kwv tij, sib lauj sib thau kawg nkaus na mog. Es nej xyuam xim os, txhob ua puas na. Kuv tsis xav kom nej npe muaj ntau hais ua ces nej tsis hais es nej yuav mus hais tias Hmoob teb chaws, es yuav Hmoob ua teb chaws no rau ntiaj teb neeg. Yus nyob Amelikas teb yus siv lo lus ntawd ntshe, kuv xav xwb mas ntshe lo lus no twb vais li txoj kev ntiaj teb lawm, raws li kuv xav xwb os. Es nej puas tau mus kawm kas moos thiab? Nej puas tau mus kawm politics thiab? Es nej thiaj tis lub npe ntawd. Hnub no kuv hais rau nej hais tias ntshai nej yuav tau hloov zoo dua. Nej nyob Amelikas teb no, qhov nej ua ntawd yog nej xav yuav tus chij, nej tus chij xiav xiav ua nej tsa ntawd, thiab nej cov ris tsho Hmoob uas nej hnav ntawd. Kuv xav tias ntshe nej hnav tsis dhau lub teb chaws Amelikas no mus tsuj lub teb chaws Nplog as, los yog yuav dhau txog tod, kuv kuj tsis paub nej na. Kuv hais rau nej xwb, xyuam xim na. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, yuav siv Hmoob lub npe mus ua teb ua chaw rau Hmoob, mas tej yam zoo li no mas kuv xav kom nej ho muaj uas nim no kev txawj kev ntse ntau me ntsis thiab, es kom ho ua dab tsi los ho ua ntsuas muab qhib rau nruab ntug heev. Nej muab qhib pawg phawm li no ces cov uas nrog nej nyob ntawm no mas tsis luaj twg. Tiam sis cov uas nej txhob xav tias nej ua li no tau rau ntawm no ces nej mus ua tau rau tim teb chaws Nplog los tim teb chaws Nyab Laj teb chaws Thaib na. Ntshai ua tsis tau, ntshai nej tus chij no tsuas txhom tau qhov no coj los saib dab muag xwb, yuav coj mus txhom tsis tau rau teb chaws Nplog teb chaws Thaib os. Es kuv xav kom nej kawm kom tiav, nej mam ua, mas ntshai yuav zoo dua thiaj yuav tau rau Hmoob. Ho kawm tsis tiav ua li lub siab xav xwb mas ntshe yuav tsis tau. Ces nyob tsam ab tab lais, tsis ab tab lais rau nej los ab tab lais rau lwm tus, kom nej paub li no na. Nej yuav siv lub npe Hmoob nej kawm kom tau, paub nej txoj hauj lwm meej meej nej mam ua, tsis lig rau nej li na. Kuv hais rau nej li no xwb, yog nej ua tau ces peb yuav nrog nej zoo os, tiam sis nej ua tsis tau ces peb yuav nrog nej puas. Kuv yog ib tug Hmoob thiab kuv tsis xav kom puas ntxiv lawm. Hais rau nej paub li no na, rau qhov nej ua cas tsis ua twj ywm ntsiag to, es nej yuav mus sib lauj sib thau sib foob, txiv yawg Ntxhw thiab Npuag Yaj thiab Nom Loob nej cov no, nej muaj pes tsawg tus los nej cov no yog tib pab hauv paus pib ua cas tseem tawg ob peb pab thiab. Mas nej tej no peb yeej, nej ua peb lawv nej qab soj ntsuam xyuas nej ntag. Xeeb nyuam qhuav pib ua li ntawd xwb nej mus lauj Xeeb ko taw, phem tham oob, muab phem xob phem Tam sim no yuav ua li cas thiaj tso tau xeeb tawm los peb twb paub tag lawm, peb twb paub hais tias yuav ua li cas, yuav hais li cas thiaj tso tau xeeb tawm los. Nej cov ua nej twb tsis paub ne, yuav ua li cas? Tsis tas li no muaj ib co no lam ua xwb ne, yeej txhob txwm muab xeeb kaw xwb las, peb twb paub tag las yuav ua cas. Tej no sawv daws xyuas meej es sawv daws ua kom tau yuav na, txhob lam ua pov tseg. Kuv hais ncaj nraim rau nej, leej twg tsis zoo siab rau kuv, hu xov tooj tuaj nrog kuv tham tau na, tsis muaj npa nham kiag. Tham es sib kho es kom nej ua tau ib pab, es txhob tawg ua pab ua pawg, es yuav ua pes tsawg pab pes tsawg pawg ntxiv thiab cov kwv tij. Qhov no ntshe yuav siv tsis tau lawm na mog. Kuv hais rau nej xwb, nej pab no. Tsis tas li no, kuv yeej yuav tseem yuav rov qab hais ob peb los rau kuv tus xeeb ntxwv Nyiaj Vaj thiab. Koj lub koom haum Moos Tawm Nyaj no, yog hais raws li koj tus nab nyub npais peb hnov xwb mas zoo kawg nkaus ntag, yeej xav txhawb nqa koj ntag. Tiam sis kuv xav yuav ib lub ntsiab lus uas kom muaj av seem, hais tias yuav ua li cas, yuav mus txog qhov twg es thiaj ua tau rau Hmoob tau ntsej tau muag. Ua cov nyiaj ntawd ne, yuav muab qhov twg los tiag tiag, kuv xav nug koj ib los es tsim nyog. Yog yus ua ces yus rho yus pob xwb pob, es yus pob no puas yuav txaus coj mus paj thas nas lub teb chaws? Los yog hais tias yus tsa ua huab tais ces yus luam ib co nyiaj pom, coj mus pab teb pab chaw pom, mus paj thas nas lub teb chaws pom los ua li cas? Kuv tsis paub kiag li na, kuv hais raws li qhov kuv tsis paub tsis to taub kiag xwb. Ces kuv nyuaj siab, kuv xav pab koj los kuv tsis paub lub ntsiab lub lo lus av seem, rau qhov tus hlob los cem tus yau los cem. Kuv yeej paub tias koj rho koj nyiaj, koj rho koj lub dag lub zog, koj rho koj txoj kev ntse, kev tab kaum, koj ua koj xwb. Tab sis tub qaug cov neeg tag nrho tab sis kuv lub siab tsis kheev. Mas yog li no mas koj yuav tau ua rawv nraim li koj tus neev tes neev taw uas koj tau xeev tseg xwb, koj ua tsis tau ib qho txawv li na. Kuv hais rau koj, koj ua txawv thaum twg ces ntshe npa has yuav tuaj thaum ntawd li, kuv xav xwb os. Mas kuv xav li no na, es koj muab Hmoob lub npe coj los tsa ua huab tais Hmoob no ces xyuam xim saib yuav ua li cas thiaj tau tus yawg ntawm koj los ua Hmoob tus huab tais tiag tiag. Nyob tsam ib me ntsis ces niag ntawd nim no ho tsis tau ua, rau qhov vim hais tias peb poob ciav qhev thoob ntiaj teb no yog vim thaum nais phoo Vaj Pov ib leeg xwb ces tsis xyuas meej xyuas tseeb, tsis nrog luag xam nyas kom ruaj ntseg, ces xyuas tsis tseeb ces tsuas thwj tau luag pob nyiaj thiab tsuas thwj tau luag cov riam phom cov nyiaj hoom khawb ua pas kaus ua rog xwb ces sawv txais nkaus ua xwb ces nim no peb thiaj tau ciaj qhev, yog vim xyuas tsis meej tsis tseeb. Tsam tus ntawm koj nws ho tsis ua peb tus huab tais mus txog hnub kawg ne yuav zoo li cas? Txawm ho yog ua peb tus huab tais mus txog hnub kawg los ntshai nyob tsam zoo li zaj dab neeg no, kuv txhawj kawg li. Zaj dab neeg no nws muaj ib co qav nyob rau lub qhov tshij, ces qav pom tus nab los txog ces tus nab muab niam thiab txiv, cov me nyuam ntawd niam thiab txiv noj lawm ces tus nab tawm khiav lawm, cov me nyuam me noj los tsis tsau. Cov me nyuam hlob tuaj ces cov me nyuam ntsia saum ntuj ces pom lub qhov tshij ntawd pom saud xwb ces tus dav los nyob saud zov, cov dav los nyob saud, muaj ib tug ntoo qhuav nyob saud ntsia hauv lub pas dej muaj qav ces ya mus noj. Ces cov qav hauv pom, tawm tuaj saum nplaim dej pom tus dav ntawd ces hais rau tus dav tias, Dav, koj nyob saum koj lub ntiaj teb luaj li cas? Dav tias, Ntiaj teb ces koj tuaj hauv koj ntsia luaj li cas ces luaj li ntawd xwb los mas. Yog li nej puas muaj huab tais? Peb tsis muaj. Yog li ntawd ces koj los zov peb ces koj ua peb tus huab tais. Muab niag dav ntawd tsa ua huab tais. Ces niag dav ntawd hais tias, Lub ntiaj teb me me li no, nej mloog mloog lus no, nej tsis mloog lus, ib hnub kuv noj ib tug, kuv sau se na, ces kuv muab nej noj tag na. Ib hnub noj ib tug ces nej muaj pes tsawg noj ces kuv noj tag. Nej mloog lus, lub ntiaj teb luaj li nej ntsia hauv, nej tuaj saum ntuj no xwb. Ces cov me nyuam qav ntawd mas ntshai xuv nkaus li, ib hnub qav xa se ib hnub ces noj ib tug, ib hnub ces xa ib tug rau tus qav ntawd noj. Ces txog thaum kawg lauj, dej nag los ces nyab qhov tshij puv tuaj saum ntuj no ces Ua cas lub ntuj dav tig tom caj teb dav tig tom ces ib tug dua ib ceg ntuj ib tug nrhiav tsis tau ib tug li lauj. Qhov mas paub hais tias muab tus dav ntawd coj los ua tus huab tais ces muab yus noj yuav tag. Txhob ua li zaj dab neeg no na. Kuv hais li rau koj xwb, kuv tsis to taub kiag li, ces kuv ho tsis tau pom dua kev tsa huab tais thiab lauj. Kuv tsis tau mus kawm dua txoj kev tsa huab tais thiab lauj. Ces kuv tsis paub tias ua li koj ua ntawd puas yog thiab lauj. Nej los nej tsis qhia rau peb kom peb paub meej thiab na mog. Es kuv txhawj txog yav tom ntej tsam puas Hmoob lub koob lub npe, nej puav leej yog siv Hmoob lub npe ua xwb. Ces yog li no leej twg yuav mus ua dab tsi los yog siv Hmoob lub npe no ces kawm kom tiav mas ua na. Es ua tsis txhob ua yuam kev na. Kuv hais li no xwb. Leej twg tsis txaus siab rau kuv cov lus no los txhob tu siab rau kuv, vim hais tias kuv ntshai nyob tsam puas Hmoob ces kuv yog Hmoob ces ho puas kuv thiab. Vim Hmoob ua puas tsuaj loj dhau lawm. Dhau ntawm no mus nej sim ncia saib, cov tuaj txog teb chaws no, lo lus Nplog tias hub tsis thuab theem kam, nws paub paus tsis nto ntsis, paub tsis txhij tsis txhua, mus siv luag txoj kev cai democracy thiab freedom, ces muab lub neej rhuav tshem tag. Tus txiv ntshai tus poj niam, tus poj niam neej tsa yog teeb liab teeb ntsuab xwb, ib los ob nkawg tsis haum poj niam muaj xiv no ces muab niag txiv ntes kaw kiag poob nyiaj poob txiaj, niag txiv rhuav. Niag txiv muab nrauj, ho rov qab ntshaw txiv tsis tau txiv ces ho mus yuav cov txiv yau tuaj. Qhov ntawm txiv neej mus yuav niam yau thiab poj niam mus yuav txiv yau tim Nplog teb tuaj twb puas peb Hmoob lub npe lawm. Es yuav ua cas muaj siab ua lub teb chaws rau Hmoob? Xav zoo zoo na, cov kwv tij. Tsis tas li no, qhov uas cov Hmoob Amelikas ib txhia tsis txawj hais lus, hais siab cov Hmoob Nplog, ces cov Hmoob Nplog ho teb tuaj niaj hnub sib ceg rau hauv cov YouTube. Nej puas mloog tau thiab nej xav hais tias yog li cas? Yog tim leej twg? Cov kwv tij, sawv daws ua xav zoo. Kuv yuav tsis muab txim rau leej twg, kuv hais rau nej hais tias nej cov nyob Amelikas teb no txawm sib ceg npaum li cas los yog nej cem nej xwb, nej cav tsis cem kuv, tab sis tsis yog nej sib ntxub. Yog nej txwv zeej txwv txoob txwv feej puas tag lawm, nej khauv tshawj puas tag lawm, ces nyob sab nruab yeeb nej qhov muag tsis pom txawj sawv tsim kev cov nyom, ces los nyom nej los tshoj nej tej siab tej ntsws, es nej thiaj li sib ntxub sib ceg tsis nco qab tom ntej tom qab dab tsi. Kuv tsis hais tias yog pab cev cev ces yog ntxub, yog phem, pab tsis cev ces yog zoo, nws tsis yog li ntawd. Lub ntuj txawj txawj ua li, lub teb txawj txawj tshoj li, ces yog lub ntuj loj teb lam, lub ntuj tshoj teb ntxeev, tshoj nej tej siab tej ntsws thiaj puas tsuaj tag, nej thiaj tsis pom qhov zoo, nej thiaj mus pom txoj kev khib siab, txoj kev chim siab xwb. Yog lub ntuj tshoj nej na, es nej tsis muaj txim dab tsi. Txawm ua tas lawm los rov qab zoo dua, tsis raug tsis tuag, kauj ua kauj nyiaj kauj ua kauj thoom ntshe yuav zoo dua. Lo lus Nplog hais li ntawd. Mas yog li no, lo lus hauv Vaj Lug Kub tias zam xya zaus tas xya zaus thiab, xya zaus tas xya zaus thiab los 70 zaus thiab 700 zaus 7,000 zaus thiab los zam kom tag tiam neej, es kom tsis txhob muaj yeeb ncuab na mog. Cov Hmoob, peb thiaj yuav, nej tus npau suav thiaj yuav los txog nej ib hnub tom ntej no. Kuv hais rau nej xwb, yuav tsis yog tim ib tug phem phem. Yog hais tias nej feeb meej feeb kees, ntuj tsis txhoj teb tsis nchuav, ntuj tsis loj teb tsis lam, tsis muaj tus xyw tus nywj los tshoj nej tej siab tej ntsws ces nej yeej tsis sib ceg ib zaug. Kuv yeej to taub li no es kuv yuav tsis muab txim rau leej twg na mog, kom nej paub li no. Yog tim nej txwv feej txwv txoob puas tsuaj tag lawm, es nej tsis paub, es nej paub hais tias Hmoob khauv tshawj mas nws txawj ua ces pab yus, tsis txawj ua ces tua yus. Nej paub li no, es kuv hais li rau nej xwb es nej tso, tsis muaj ib tug sib sib ntxub es luag muab nom muab tswv, tsis muaj ib tug sib sib ceg es luag tsis txawj sib ceg li ces muab nws ua peb tus huab tais ib zaug li. Nej paub li no na, tsis muaj ib tug yuav hais tias tus me hauj sam no txawj txawj ua hauj sam, txawj txawj teev dab teev nom li ces muab nws coj los mus ua nim no peb tus huab tais los yog hais tias tus me xib fwb no txawj txawj qhia Vajluskub li ces nim no txawj txawj coj peb teev Ntuj li ces muab nws ua huab tais. Yeej tsis muaj tej no li. Leej twg xav ua huab tais ces yeej meem kawm kom txawj kom ntse txaus txaus es paub hais tias kev coj noj coj ua Hmoob yuav muaj teeb meem dab tsi, yus tsav Hmoob yog ib tsav neeg yuav muaj teeb meem dab tsi na. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, kom nej paub li no na mog, nej thiaj li ua tau na. Nej coj mus xav zoo zoo, yuav tsis yog tim nej. Yog peb nyob twj ywm peb muaj teb muaj chaw li qub, nyias ua nyias noj li qub ces peb yeej tsis muaj tej yeeb ncuab no na mog. Kom nej to taub li no, peb tseem yog neeg yog tsav yog kwv yog tij li qub na. Yog vim peb poob teb poob chaw, luag tuaj dag peb poob teb poob chaw ciaj ciav qhev, ces luag xav kom peb ciaj ciav qhev ces ib co tuaj koj tog ib co tuaj kuv tog ces sib tshum, ces peb thiaj ua puas tsuaj tag li no los puas chawj. Es lub caij no yog lub caij uas tsis zoo lawm ces ua tsis zoo mus kom tej vij tej sw daws kom tag mus na. Tsis txhob muab txim rau nej ib tug twg ris. Es leej twg xav ua zoo neeg los tig rov qab los nrog peb ua zoo neeg mus. Hais li no rau nej xwb. Txhua leej txhua tus muaj lub siab xav ua nom ua tswv, xav ua kom muaj teb muaj chaw los tig rov los muab kev haum xeeb, tso tej kev phem pov tseg tsuj nthi ntawm taw. Kuv tim ntsej tim muag rau koj, koj tim ntsej tim muag rau kuv, koj nyoog ua zoo rau kuv, kuv nyoog ua zoo rau koj. Ces hnub ntawd nej tsis xav ua teb ua chaw los teb chaws yuav ua rau nej li os. Hais rau nej paub na, ho yog hais tias nej taj twg los tseem pheej nej cov tsov rog siab ntsws tsis tag ces nej yuav tsis tau mus txog nej tus npau suav mog, nej kawm tsis tau tau. Nej txhob xav hais tias nej thiaj xav ua teb chaws xwb, peb yuav tsis xav. Hmoob xav ua teb chaws, kuv yog ib tug xav ua tshaj plaws nej tib si. Pib puag thaum 77 tuaj poob teb chaws no es nrhiav txoj kev Hmoob lub neej rau Hmoob los txog txij no tau 40 xyoo. Sab twg seem twg kuv paub tag nrho tiag, nej noog tuaj mas noog kom zoo, tsis txhob noog cov lus tas lauv, tsis txhob noog niag lus dag. Yog noog tej lus tsim txiaj, noog tej lus tseem ceeb, yuav ua li cas thiaj yuav zoo tau li ntiaj teb neeg, noog tuaj kuv yuav teb tau rau nej na. Ho yog noog lus tas lauv, noog lus dag, noog lus saib tsis taus, tej no nws hais saib tsis taus los kuv yuav teb saib tsis taus. Nws ua nyuj los kuv yuav ua nees, nws ua zeb los kuv yuav ua tsua, ho nws ua dej los kuv yuav ua hluav taws, nws ua xyoob los kuv yuav ua ntoo. Nws paub li no, ua neeg txog txij kuv tawm tuaj no nej hais lawm. Kuv yeej muaj peev xwm xam maj yuav teb tau nej txhua yam uas nej ntshaw hais tias yuav ua li cas thiaj tau. Ib leeg ua tsis tau na, yam neeg ntshaw, neeg tus npau suav yuav tsum tas teb tas chaw ua thiaj tau na mog. Kuv hais li no rau nej xwb, ces ua tsaug ntau ntau cov uas siv Hmoob lub npe, nws hnov lawm. Yog hais tias tsis tau paub tseem yuav siv mus ntxiv, tso tsis tau tseg, ces mus kawm ntxiv na. Qhia nej li no, kawm kom koj paub koj txoj hauj lwm zoo zoo lawm, paub me me xwb ua tsis yog lawm na, hais luag tsis pab na. Nco ntsoov kuv cog ib lo lus xaus tseg rau nej hais tias, piv txwv tias luag cov neeg uas txawv teb chaws yuav pab koj mas kuv yeej hais lo lus no kom nej kawm tau na. Kuv rov hais dua ib lwm lo lus no. Luag yuav vam khom koj lub tswv yim, kom luag nplua nuj nyuab koj lub tswv yim, kom luag muaj nyiaj nyuab koj lub tswv yim, kom luag tau koob tau meej tau npe nyuab koj txoj kev txawj kev ntse. Luag pom koj txoj kev txawj kev ntse mas luag thiaj yuav siv koj txoj kev txawj kev ntse mas luag thiaj siv thawm loo thawm pab koj, yuav muab koj ua luam kom luag nplua nuj ntag. Ho yog hais tias luag pom koj, luag nrog koj ua loo thawm no koj, luag yuav poob peev poob thawm, neeg yuav tuag dawb peev yuav poob dawb mas puas koob puas npe mas luag tsis pab koj ib zaug. Nco ntsoov hais tias txij hnub no mus mas kom nco kuv lo lus no tseg. Yog li no mas dab tsi peb tsis txhawj na, txhawj qhov peb tsis sib hlub xwb na. Dab tsi peb tsis txhawj na, txhawj qhov peb tsis sib pab xwb na. Tam sim no peb tsis txhob mus siv lub tswv yim zoo li no, es koj tos tsis nyoo kuv tuag ces koj yuav thuam, yuav hnyo, kuv tos tsis nyoo koj tuag ces kuv yuav thuam, kuv yuav hnyo. Koj tos tsis nyoo kuv ua ib yam dab tsi ces koj yuav lauj yuav thau, kuv tos tsis nyoo koj ua ib yam dab tsi ces koj yuav lauj yuav thau. Tsis xav sib txhawb li, tseg lub siab no kiag mus ntag, tso plhuav tseg ntag, los, nej cia li los, cia li sawv tuaj. Nej cia li sawv tuaj na cov Hmoob na. Peb Hmoob tshuav plaub tshuav ntug qhov twg peb mus daws kom tas. Nej to taub lawm los pom? Peb mus ua tsis haum Thaib los peb mus daws kom tas, mus daws plaub daws ntug lauj. Yog peb ua tsis haum qhov twg peb mus ua daws qhov twg kom tas na. Nej tus npau suav tej los txog nej na. Nej sim ntsia yav nram ntej, cov Hmoob nrov voog pem Suav, Suav qhib ke rau Hmoob mus txog pem, Hmoob mus ua puas tag, nim no mus tsis tau ib tug pem lawm. Hmoob nrov rig Thaib, Thaib qhib ke rau nrov voog tim ua puas tag, nim no mus tsis tau li lawm. Nplog qhib ke nrov voog tim Nplog ua puas tag. Peb puas yog neeg txawj neeg ntse? Peb cov Hmoob no tsis txawj tsis ntse kiag li. Nim no tseem lawv qab mus daws nej tej plaub tej ntug rau Suav teb, rau Nyab Laj teb, rau Nplog teb qhov txhia qhov chaw kom tag thiaj li yog na. Nej muaj pes tsawg tus muaj peev xwm nrog kuv mus, nej ua kuv luag los mas. Peb me nyuam muaj tas, nyiaj txiag los muaj txaus, siab txaus ntxwv txaus noj txaus haus txaus lawm, kwv tij los muaj tas, niam txiv los tso tseg lawm. Peb cov Hmoob txom nyem dhau lawm, muaj plaub muaj ntug tiv quav thoob ntuj thoob teb lawm. Peb sawv daws, sawv Hmoob cev es mus daws Hmoob tej plaub ntug kom tas, es nej tej npau suav thiaj yuav los txog nej. Ho yog nej tsis ua li no ces yeej los tsis txog na. Kuv tshaj tawm rau nej, lwm yam dab tsi peb yuav ua tsis tau, tiam sis mus xyuas qhov twg yog yus yuam kev lawm, yus cov neeg ua txhaum lawm, ua tsis yog lawm los mus qhia rau. Peb muaj peev xwm mus nrog ntiaj teb neeg sib kho kom peb cov Hmoob nyob txog qhov twg los daws kom tas Hmoob tej teeb meem, es Hmoob pw thiaj tsaug zog. Luag hais tias puag poj ntub, puag plaub ntug tsis ntub. Koj sim mus puag ib co plaub ntug pw mas yeej tsaug tsis tau zog li, nroo luj laws xwb, tiam sis koj puag tus poj niam pw mas tsaug zog zoo kawg. Luag tej laus hais li no. Ces yog li no ces peb Hmoob muaj plaub muaj ntug thoob ntuj thoob teb lawm, peb yuav tau mus daws tej plaub tej ntug kom tas. Ho yog nej cia kuv ib leeg xwb ces kuv tsis thuv laj thiab. Teb chaws swb twb tsis yog kuv ua swb es, kuv tsuas hlub nej cov Hmoob xwb as. Kuv tshaj tawm ib lo lus mus rau peb tsoom Hmoob nyob thoob ntiaj teb no, cov ua nom ua tswv, txawm yog Hmoob nyob rau Tuam Tshoj teb, Suav teb los yog Hmoob nyob rau Nyab Laj teb los yog Hmoob nyob rau Nplog teb los yog nyob rau Amelikas teb, peb yuav tau tig qhov muag rov qab ntsia peb cov neeg txom nyem thiab. Cov neeg txom nyem yog laj mej pej xeem. Nim no tau zoo, yog tau zoo koj thiab kuv xwb nawb mog cov nom tswv Hmoob nyob thoob ntiaj teb. Cov pej xeem txom nyem, tej tus muaj 10 xyoo los tseem liab qab tsuas, tsis zoo saib kiag. Nej puas hlub? Es nej nco kuv lo lus no xwb na. Es hnub twg yog hais tias hnov txog lub pob ntseg hais tias kho Hmoob no los, peb tig rov qab los sib kho na. Peb yuav tsum txawj sib cem laj cas sib hais haum kom Hmoob haum. Es koj nyob txog lub teb chaws twg los koj muaj phooj ywg ntshai yuav zoo dua. Es tej kev txaug kev txhaum uas ua rau Hmoob lwj siab ntsuav no, Hmoob lub neej puas tsuaj tag no, nws tsis yog Hmoob txim nawb mog. Kuv yuav tsis muab rau Hmoob ris. Nej coj mus xav na, yog peb nyob muaj teb muaj chaw li qhov qub ces peb txawm txom nyem npaum twg los peb yeej tsis sib ntxub li nim no na. Es nej cov hauj lwm uas ib leeg mus tsim ib tug ntawv qhia nyias pab neeg, ib leeg mus tsim ib txog xam xab nas qhia nyias pab neeg ces ntshai yeej tsis tawg paj txi txiv li. Ntiaj teb neeg yus ib haiv Hmoob xwb, yus ib pab Hmoob xwb es nyias mus tsim nyias kev li kev cai pam tuag ua tshoob ua kos, kev ntseeg, nyias mus tsim nyias ntshai yuav tawg paj tsis tau txi txiv tsis tau, yuav poob rau lo lus tias yog Hmoob vwm thiaj ua li ntawd no, yog vim Hmoob ntshaw dhau hwv lawm es Hmoob nyias thiaj mus ua nyias, koj ua tsis txog kuv siab qhuas, kuv ua tsis txog koj siab ntshaw, es nyias thiaj peem nyias. Ces tab tom sib tw txoj kev txawj kev ntse xwb, nej cia li txaus siab nqa tuaj tso ua ke plhwb plhuav rau saum rooj no es peb nrog nej saib nej xyuas na, es leej twg qhov yuav coj tau Hmoob los peb yuav qhov ntawd mas ntshai yuav zoo dua, es peb mam li muab qhov ntawd coj mus ua peb txoj hau kev mas ntshai zoo dua pab cov kwv tij Hmoob. Kuv lus hais li no rau nej xwb, es kuv hmo no kuv hais li rau nej xwb, yog nej lwm hmo kuv tsis hais cov lus no lawm os, hloov lawm na. Ib hmo kuv tuaj hais ib co, ib hmo kuv tuaj hais ib co mas kuv hais lus tshiab mas tob zus lawm xwb. Ces nej mloog qhov no yog cov lus xaus na. Luag yuav tuaj tshuab qeej, luag yeej muaj zaj qeeg uas nim no xub tuaj tsawv nkaus qeej tshuab, tshuab ntiv ua ntej tag, luag mam li mus tshuab ub tshuab no lawm tod na. Yuav kawm ntawv luag yeej kawm ABC ua ntej, kau khom khom ua ntej, luag mam li mus kawm cov sib tov hais ua lus na. Txhua yam no zoo li ntawd tag nrho. Peb tuaj sib ntsib thawj zaug peb yuav tsum sib noog caj noog ces noog, koj noog kuv npe ua ntej, peb mam thiaj txawj tham lwm yam mus yav tod na. Dab tsi peb paub qhov pib, peb paub qhov xaus, peb paub qhov ua thiaj mus tau na. Yog li no mas cov mus xyuas teb, peb yuav tau mus xyuas qhov av rog ua thiaj tau noj, qhov av hav zoov lam cum, ntoo yau thiaj ntov tau. Kuv tsuas hais li rau nej xwb, es nej nco ntsoov. Yog li no txoj kev ntse nej yuav kawm, nej yuav tau kawm lub hauv paus tuaj. Ces kuv hais rau nej hais tias kev ntse peb yuav tsis thawj leej twg lawm, peb yeej ntse txaus lawm ntag. Hais li no na, nej tsis ntseeg los nej hu cov neeg uas mab ham a naj es cov muaj ib leeg txog 12 daim certificate txog kev txawj ntse tuaj peb sib tham los tau na. Kuv hais no yog hais lus khav theeb yog kuv yeej paub lawm, tab sis kuv hais khuam ceem peb twb phaj ntau los lawm. Ua leej neeg nyob ntiaj teb no, yog tus kawm hauv ntiaj teb neeg xwb, ces koj ntse li kuv, kuv ntse li koj xwb os. Yog tus kawm lub ntuj lus ces tus ntawd thiaj ntse dua na. Ntuj qhia mas yam li dej ntws tsis paub tas, yog ntiaj teb neeg qhia ces txawj kawg na. Cov lus no zoo li yog lus saub sav yog puas yog? Thov txim os, nej txhob xav li cas. Es kuv hais li no rau nej xwb, hmo no peb sib ntsib no xwb, tag kis nej tuaj peb hais lwm zaj. Nej lawv kuv qab, nej raws kuv mas nej hnov cov lus tshiab lus tshiab lus tshiab xwb. Es nej kawm ntawv twb txawj ntawv lawm ces nej raws kuv qab es kom nej khaws tau kuv lub tswv yim ib txhia, es kuv laus lawm ces kom ho nej tuav tau ib txhia es kuv tej txuj tej ci tej kev txawj kev ntse saib leej twg tuav tau kuv yuav tso rau leej twg na. Kuv muaj ntau tsav ntau yam, nej ntsia lwm hmo los yog li cas, kuv mam ho rov qab muab kuv cov kev txawj kev ntse uas cov ntaub cov ntawv kuv sau tau coj los xij dias pub rau nej pom na. Ntawm no kuv yuav muab cov lav tham uas cov duab saum no, daim thib ib ntawd yog daim ntawv uas lawv tiaj tab kuv ua, yog Cob Moos Tooj Pov tab kuv ua nim no, yog Cob Moos Tooj Pov tab kuv ua toj xeem Pham Nau. Daim thib ob yog daim uas nim no lawv los mus luaj, lawv los mus luaj ces saib uas kom teb chaws pom zoo mas thiaj li pub ua toj xeem. Daim thib peb yog daim Cob Kham Txhia Khuam, daim me zog ntawd na ua daim certificate nim no tab ua toj xeem. Daim thib plaub ntawm no, daim liab ntawm no yog Nais Phoo Vaj Pov thiab Ntsaws Lis nkawd xees rau kuv hais tias kuv yeej tau pab teb pab chaw tau ua tsov ua rog los lawm ua lav tham muaj tseeb. Nim no kuv yeej muaj lub siab pab teb pab chaw tab sis yog vim Amelikas thaum tub rog tawm Nyab Laj qab teb teb chaws Nplog ces thiaj tau tso kuv tseg, kuv thiaj tau tso thab ham tseg ua lav tham hais tias kuv yeej tau muaj lub siab pab teb pab chaw lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. Daim thib plaub ntawm no nws yog daim hais tias nim no thaum lub khaib npua loos mas, daim thib tsib ntawm no yog daim hais tias lub khaib npua loos, kuv mus ua rog yeej, lawv muab colonial rau kuv, ces yog li no mas lawv tsis muab rau kuv ces lawv muab kaw tseg, ces tom qab uas Nais Phoo Vaj Pov tau tso peb tseg kuv thiaj los mus nrog tus nom tswv nyob rau Alaska thiab cov tub rog sib tham. Lawv tau hais tias nim no lawv xyuas kuv tej txiaj ntsig lawv mus tshawb tau kuv hais tias thaum lub sij hawm ntawd lawv muaj ib tug sau tus S mas muab tau colonial rau kuv, mas ntawd hais tias lawv sau daim ntawv no hais li no na, daim ntawv no hais tias international colonel, international colonel Txhiaj Sawm Xyooj no, mas thaum lub sij hawm uas lawv kev tws lawv kuv tau pab lawv los lawm, ua ib hauv tshuaj rau kuv. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces daim tom no kawg no yog Nais Phoo Xeem Lauv xees tiaj tab kom kuv mus nrog Paj Kaub khiav tus kas muas nyob rau teb chaws Thaib. Kuv muaj cov no ua tim khawv tag nrho tab sis cov no yog kuv muaj ib tug neeg raug txim, ces kuv mus coj mus xej dias kuv lub txiaj ntsig, ces lawv kuj tso rau kuv, lawv kuj zam rau kuv. Nws zoo li no es ua hauv tshuaj, ces kuv muaj tsib rau daim ntawv no mas yog hauv tshuaj muaj kuj muaj tsuas. Hais nej paub li no, ces tam sim no cov no ces nej xyuas ces nej paub lawm na. Muaj uas plaub daim tom no yog ua nim no hais lus Nplog, sau ntawv Nplog. Ob daim tom kawg no yog ntawv Amelikas. Ces ob tug duab saum toj saum no mas tus uas nim no thaij tag nrho ntawd, thaum lub hnub nyoog ntawd kuv ua toj xeem thiab ua nas koos thiab mus ua tsov ua rog ua nas thab ham. Tus uas hnav lub tsho dawb es ib daim thaij txij xub ntiag xwb, taub hau ntawd los mus xwb, tus ntawd yog thaum lub hnub nyoog uas nyob Looj Ceeb es kuv sawv los mus Loob Khaum thov nrog luag ua nom ua tswv. Kuv muaj lus li no xwb cov kwv tij phooj ywg, es kuv tso nej tseg, tag kis peb sib ntsib dua nej rov qab tuaj dua na. Nej rov qab tuaj dua peb ho rov qab sib tham dua, kuv yuav tham dua lwm yam rau nej paub. Kuv yuav tsis hais txog cov qub no lawm na, kuv yuav hais txog cov tshiab lawm xwb os. Tag kis yav tom ntej mas nej hnov lus tshiab lauj, cov lus uas nej tsis tau hnov dua xwb na, ua tsaug ntau ntau. Es nej raws kuv qab na, nej thiaj hnov qhov lus tshiab. Nyiaj nej muaj lawm, ntawv Amelikas nej txawj lawm, ces nej los kawm lub tswv yim, kawm kev txawj kev ntse. Es nej tej dab neeg pab tsis tau nej, nej tej kwv txhiaj pab tsis tau nej, nej los kawm kuv qhia nej kawm qhov yuav pab tau nej, es kom nej yuav vam meej tau na. Kuv ib leeg xwb kuv ua vam meej tsis tau, kuv tsis ua. Yog nej sawv daws paub ib yam li kuv, peb ua thiaj vam meej tau. Ua tsaug ntau ntau, nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg, peb sib raws dua na. Tag kis peb rov qab tuaj dua, txog 7 moos mas peb yuav rov qab tuaj hais dua txawv lawm. Nej nrog kuv ua ke mas kuv muab kuv lub tswv yim uas txij puag thaum 1979 kuv tuaj txog qhov no los txog 94 hais kom tag nrho rau nej tib si es nej kawm na. Nej xav paub cov history Hmoob kom tseeb tseeb los nej tej me tub me nyuam es nej qhia rau tej me tub me nyuam los tau. Cov kawm ntawv tom high school mus rau cov university, nws xav paub paj vav xaj Hmoob zoo li cas Hmoob twb tuaj teb chaws no los kuv hais qhov tseeb thiab qhov muaj tim khawv xwb na. Kuv muaj ntau yam yuav hais qhia rau nej, ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo.